Oh no. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu a nha kanal. Nha nomi é Anilton Levy y pa bo ki inda é novatu pur aki, subscreve na kanal y ativa sininhu. Anos é modi? Y si bu da play, sertamenti bo é fan di MC Tranka Fulha. MC Tranka Fulha sta na Europa y resentimenti jera txeu pulémika entrandu palku na kaixon. Y un artista ta faze isu sertamenti é un grandi responsabilidadi. Ou seja, nton na tudu show gosi el ta ben ten prikupason di da si midjor y di faze milhor. Y pasandu pa Europa el ten pizadu txeu palkus y resentimenti na Algarve el entra komu Pomba, un di se animal prifiridu. Odja! Odja es vídiu ti final pô na final N ta ben faze un anunsiáriu ki sertamenti bu ta gosta di sabe. Tanbê, dia dipôs di es show na Algarve, e atua na Suísa y e entra palku komu un rei, ku direitu a koroa, tronu y. Nhos obi vídiu. Agó, kal di es aprizentason ki bu gosta más? Dexa na kumentáriu bu opinion asi pa nu sabe. Tanbê un otu artista ki ka sa ta para di da show é un ex-koléga di grupu di MC Tranka Fulha. Nu sa ta fala nhos di MC Prego Prego. El tene un novu múzika pa sai, novu tema ki dia 30 li ta sta nu ar, nton fika ligadu bu ta konxe novu tema di MC Prego Prego. Odja es vídeo di anunsiadu. Ok pessoal, kel é prego prego, n ben agradece tudo alguém ki dan kel apoio na nha videoclip, ki dan kel moral, ki partilha nhas trabadju e també n kre fla nhos ma mi dja n ten 4 simana ka ta para na praia, n sa panha avion mas ki taxi. Kel é prego prego até N tene novu kuza ki ten sai video clip ta sai fin di mes li N kre oi tudu algen pa dan kel mural pamodi ami N bali kel é kuzas tios ki ta sai mininhos ben sa prego prego kel-li kel-li ta fladu foga praia foga tuga anos nu ka ta bai Europa ku ku son di algen no nu ta bai Europa ku nos son ok kel-li é so pa N dexa nhos sabi ma kuza é tios ma mi N sa li on fire kabesa friu. Bate txegaba mi nta da freestyle é nos cabeça fru. Si bu repara la na final di vídeo é bota um piada pa MC Tranka-Fulha. Bu panha? Rapaz é so filme. Ago abo ki tene vontadi di ganha um prémio, fika ta sabe ma mas logo ou manhan N pode ben li faze um vídeo undi ki bu pode ganha prémio caso bu serta kal ki ta ser próximo entrada di MC Tranka-Fulha na um spetáculo, ok? Si tudu da sertu más logu ou manhan quem sabi n podi fazi un video disso nton ate la one love.